khan tawi tein hika hin kan missionary nih thlarau an tlaihmi hna kha kan vun zoh ta lai i tawi tein hmanthlak ka vun in kuatmi hna kha zaangfah tein Bawipa ṭha tuk hringhran. Hi hi kan missionary saya Zozo a si i annih hi Pio Bawi ah ummi an si. Kan hnulei ah khan nikum kum chin ah khan Andrew pate nih biakinn an hei sakpiakmi hna a si i biakinn thar an vun ngeih bak khan siamang kan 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 Khrihfabu zeidah a min kan sak hnga ti a ka hal i a ka timi cu kan nih hi Bethel Baptist Church tiah kan ti i zeitindah sak na duh? Pio Bual Bethel Baptist Church tiah na duh maw ka ti. A ṭha tuk ma cucu si ve seh a ti i Pio Bawi Bethel Baptist Church an si cang i atu cu Khrihfabu bantuk tein ṭha tein zarhpi ni fate an i pum. Atu hi nizan ti ni ah zumtu thar pahnih Bawipa nih a pekmi hna an si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk. Anih hi amah lawng si loin amah a bawmtu hna tangkua a kai liomi hna zong nih hin Pathian thawngṭha an chim i hi ngakchia tete hi a ngakchia tangkua kai liomi hna nih thawngṭha an chim i Pathian a zummi an si. Pakhat deuh siseh, mah zong hi nizan ti ni ṭhiamṭhiam ah Pathian nih amah zazaw hmang in thlarau thar a kan tlaihtermi si. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk. Khrihfabu Bawipa nih a kan hman nai hrawng cu ka lung chungah hin lomnak thlam ka lung chung um ti lawng te kha ka thinlung ah um i Bawipa nih hin vawlei kan nun caan tawi te ah rian a kan fialmi hi Bawipa nih hika hmunhma te a kan hman ve mi Khrihfabu hi bantukin a kan a rian thiang kan hrawmh ve mi ruah tikah hin lunglawmh lo awk a ṭha lo i Bawipa sunparnak ca si ko seh ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Tu hi missionary minung pahra kan ngei i minung pasarih hi kanmah member bak nih thla fate an zoh hna, thla fate lahkhah an pekmi hna si i cucaah cun tiah nizan ah khan EC nih minung pathum i chap ko usih tiah an ti caah tu hi minung pathum kan chap ṭhan lai i minung pahlei-thum kan ngei cang hna lai. Tu hi tlawmpal ah director saya Thawng kha, Cung Lian Thawng kha mission field a va kal lai i aho set dah Bawipa nih a rian ṭuan ding a thim lai aa hngal rih lo i hika hmun ten thla cam piak ko hna usih ti kha lunglawmhnak hi cu vun chim ka duhmi si. Siseh, siahcun nihin cu Pathian bia cawnnak ah tawi tein kan vun kal ṭhan lai i kan hnu lei ah khan kan vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun a dammi Khrihfabu hi zei bantuk dah an si awk a si ti kha kan chim. A pakhatnak ah cun devoted to Jesus kan ti i Khrihfabu a damnak ding, a ṭhawnnak ding i a hram bik a simi cu Jesuh Khrih kha an kil lung bak ah aa chiahmi kha an si ti kha kan chim. Nihin ah cun devoted to scripture, a dammi Khrihfabu cu Pathian bia kha an suttung bantuk ah a chiami an si ti kha tawiten vun chim ka vun i zuam lai. Siseh, Jesuh Khrih nih hin vawlei a rat tikah hin vawlei misual vialte kan sualnak chungin khamhnak a kan serpiak lawng si loin vawlei kan nun chungah hin zeitindah kan nun awk a si, zeitindah khua kan sak awk a si, zeitindah amah sunparnak kan langhter awk a si timi zong kha amah nih hin a kan cawnpiak chih. Amah hi teacher, cawnpiaktu zong a si fawn. Khamhtu lawng a si lo i cawnpiaktu zong a si. Cu vawlei rian a ṭuan chungah, pa rian a ṭuan chungah a hman bikmi cawnpiaknak cu teaching, mi Pathian bia in mi va cawnpiak hi a si. Cucu khoika hmun a kalnak paoh ah hin a cawnpiak hna, mibu a hmuh tik hna zongah a cawnpiak hna, pumpak a hmuh hna tik zong a cawnpiak hna, mizapi lak zong a va kal i a cawnpiak hna, mitlaumi hna sin zong a va cawnpiak hna, ngunkhuai khawlmi hna, misual hlawhhlangmi hna sin tiang ah khan a va kal i Pathian bia a cawnpiak hna i amah a zultu lila training a pek cuahmah mi hna zong kha Pathian bia cawnpiak hna i hruaitu ṭhaṭha Ah, anmah chan lio PhD awngmi hna hruaitu ṭhaṭha biaknak lei ah an upat bakmi hna pawl Farasi mi hna phungbia cawnpiaktu hna tiang hmanh kha Pathian bia cawnpiak hna. Cucaah vawleicung a nun chungah hin a muru bik in a a hman bikmi cawnpiaknak cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu a nun chungah a nunnak a lai parcer a rianṭuannak ah a hmanmi a si. Cucaah khattalen kan chim si ahcun Khrihfabu i vawlei ah hin Jesuh Khrih i a pum Jesuh Khrih aiawh a si caah amah Jesuh Khrih a hman bakmi cu zeidah si ti si ahcun a bia a si. Cucaah cun Khrihfabu a dammi a ṭhangmi hna i kan hrampi awk zong a si dingmi cu Pathian bia a si awk a si. Cu Pathian bia i hram aa bunhmi cu a dammi Khrihfabu ti auh an si. Cu Pathian bia hram aa bunh lomi cu vawlei ah hin an um ko na tian caan sau an rau bal lo. Jesuh Khrih kha a thi i van ah a vun kai tikah khan a zultu hna kha vawlei ah khan khuazakip ah nan kal lai i van a kai lai te a cahtakmi hna cu vawlei cung khuazakip ah nan kal lai i nannih cu ka tehte nan si lai ti a vun chim rihmi cu zeidah si ti si ahcun kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga nan va cawnpiak hna lai te. Amah i a nun lio i a hmanmi thengtheng te kha ka thih tik i ka um lo tik zongah khan mi vialte kha zei a ti nan cawnpiak hna lai. Zeidah nan cawnpiak hna lai? Pathian bia, scripture. Cucu nan rian ngan bik a si lai ti a cahtakmi hna a si. A cahtak bantuk tein a thih hnu bak ah khan Pentecost ni ah khan thlarau kha a rung tla, thlarau an co ciammam tikah ralṭhatnak in ṭhawnnak in an khat i zeidah an tuah? Pathian bia an chim. Pathian bia an chim tikah cun khuaruahhar in Peter ngatlai Bible zong a cawng bal lomi a si ko na tein ṭhawnnak in thlarau in a khah tikah Jesuh Khrih nih ka um lo tikah nan tuah lai a timi Pathian bia kha a chim ciammam cu voi khat Pathian bia thawngṭha a chim tikah minung thongthum reng lo Khrihfabu chungah an chap ee. Lamkaltu a ngan pahnih a me 41 mi tampi nih a bia cu an zulh i tipil kha an in. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap ee. Khrihfabu hi a rian ngan bik cu Pathian bia chim a si. Pathian bia karhter a si. Pathian bia mi kip sin ah chim a si. Thlarau a tlaumi kawl a si. Cucu a hmang lomi, cucu metat in a kal lomi Khrihfabu cu zeitik hmanh a dam bal lo. Zeicahtiah a ngeitu hi minung a si lo i Pathian a si caah a si. Pathian a si caah amah Pathian bia in a kal lomi Khrihfabu cu an ngan a dam kho lo ti hi Bible cawnpiaknak a si. A donghnak ah pahnihnak a vun chim ka duhmi cu Khrihfabu cu next slide ah khan Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi tiah auh a si. Cucu Timote kuat khatnak a ngan pathum a hme hlei nga kan rel tikah kan hmuh khawhmi a si. Khrihfabu cu biatak dirkamhtu le biatak i a tungpi a si. Biatak i a tungpi a si. Nihin ni caan in Khrihfabu tampi ah a tuah awk hnga simi biatak dirkamtu, biatak i a tungpi si loin ni ni ah hin biatak tu i hmunhma a pe lomi Khrihfabu kan tam tuk. Pathian bia kan chim tik zongah hin Pathian bia taktak si loin kanmah duhmi Khrihfabu ah kan chim hi a tam ngaingai cang. Atu caan te hi biatak a dir caan bak si. Atu caan te Khrihfabu biatak a ṭanh caan te a si. Cheukhat Khrihfabu ah cun cheukhat Pathian bia chim hna nih cun Pathian biatak chim hi kan ṭih. Zeicah? Biatha mi nih uar lai lo kan phang. Mi nih huat lai kan phang. Pathian biatak kan chim tikah hin mi huatnak zong cu a si ve cu. Ram daw lo phun hna zong a ruah caan zong um cu. Mi hawi bang lo hna i hmuh zong a um. Sihmanhsehlaw Khrihfabu cu Pathian biatak a dirkamhtu ding bak ah Pathian nih a chiahmi a si. Cucaah Pathian biachimtu hna nih Pathian rianṭuantu hna nih hin a pakhatnak ah kan chim dingmi cu Pathian bia si awk a si. Pathian bia hmunhma kan pek awk a si. Cheukhat cu vawlei cung sui le ngun chaw le va zongah Pathian bia kan ṭanh ngam lo. Cheukhat cu position ruangah kan rian in tlak kan phan ruangah Pathian bia kan ṭanh ngam lo. Cheukhat cu Pathian bia kan rel kan Pathian bia kan merh kan merh i nai ngan zia kan chuah. U le nau hna, Khrihfabu nih Pathian bia a ṭanh lo ah aho nih dah ṭanh lai? Khrihfabu nih Pathian bia a dirkamh lo aho nih dah dirkamh lai? Khrihfabu cu Pathian bia dirkamhtu, ṭanhtu, kilvengtu ah tiah Pathian bia bak a ummi si. Cucaah cun atu caan te hrimhrim ah hin Pathian bia zeitluk in dah dirkamh caan a si ti kha vun theihter ṭhan ka duhmi si. Cu bantuk a dirkamh lomi cu vawlei ah hin sau an hmun lo ti kha vawlei Khrihfabu tuanbia tampi hmuh khawh a si. Cu lawng hmanh a si lo. Kan caan hman ning tete zong hi a donghnak a vun tenh ka duh. Pathian thawngin hmun kip ah vei cawnpiak kan va kal tawn i thawngṭha kan va chim i kan va pumhnak cio ah hin kanmah Khrihfabu ka chimmi si lo. Kannih cu a ṭha ngai cang ko. Voikhat cu zan ah kan i pum i Christmas lai si kaw. Bupi nih thawng an thanh. Mino an ra thawng an thanh. Nubu lei an ra thawng an thanh. CM lei an ra thawng an thanh. Thawng an thanh nazi pakhat bak thawng thanh ra. Cu dih tikah solo an ti, duet an ti, trio an ti, group song an ti, hlaremh an ti. Chawnghlang rel an ti, thawhlawm donnak hla an ti, Bawipa thlacam an ti, thawngṭha kan chim lai ti cu an ngut a chuak cang ko cu. Ngut hram i thawh a si cang. Cheukhat cu ret rum an kal i thawngṭha ngaih hi an huam ti lo. Pathian biatak kha a hmasa bik le a biapi bik i chiah dingmi kha hmunhma kan pe ti lo. Kan caan hman ning zong hi ṭha tein zoh ṭhan lengmang kan hau. Khrihfabu i a tinhmi a nunnak taktak hi zeidah a si? Pathian bia si cu. Scripture a si. Pathian bia loin Khrihfabu ṭhannak ding lam rawl a um lo. Cucaah cun cu Pathian bia i a hram a bunh lomi, a tungpi a chia lomi cu Khrihfabu ah hi sau an hmun lo. Nihin ah kan ram a har tuk. Kan hawile hna tampi ei awk an ngei lo. Umnak hmun an ngei lo. Zeitluk zaangfak dah an si. Kanmah kan zoh hna lo aho nih dah zoh hna lai? Atu hi pastor vialte MC CBC USA vialte nih tangka kan thawh pastor a hlei in mu kanmah cio in kan thawh. Hakha peng pastor an ti kan thawh. Khua an ti kan thawh. Peng an ti kan thawh. A phunphun in kan thawh leh lo ah kan pek leh lo ah atu hi CE DFW CE na tu hi nikum kum chin ah khan thong riat kan thlakhat thawhlawm te kan kan kuat hna nikum ah khan thong ruk kan kuat hna atu hi tangka kan chiah piak hna kan kuat rih lo siama a sung a tlun kan hnga DFW kan fale hmanh nih an thawhlawm thlakhat te hi kan hawi le bawmhnak caah tiah kan chiah kanmah kan bawmh hna lo ngah lo cu Sihmanhsehlaw cu kan bawmhmi hna lawng kha i rinh i kha kha pakhatnak chiah i biaknak lei Pathian nih hi vawlei a kan chiah hnawhchanmi tu kha kaltak riangmang i khalei lawng te kal belte kha cu Khrihfabu a sining cu a si deuh lo. Bible ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu a ngan paruk a hme pahnih. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha a ningpi in an kawh hna i ngai hmanh u. Nannih nih Pathian biachim kha thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha nan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Pathian bia chimnak kha thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha khua nan khan in nan ṭuan ahcun cucu a hmaan hnga lo. Lamkaltu paruk palinak ah zeitindah ti? Kannih tu cu thlacam le Pathian bia chimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hman ko lai tiah an ti. Cucaah kannih Khrihfabu Kan pawng kan kam Khrihfabu zei bantuk dirhmun an si le si lo he a biapimi a si lo. Pathian nih amah aiawh ah a chiahmi Khrihfabu cu amah bia tein a kal lawnglawng ah a fekmi, a ṭhawngmi, vawlei ah a rian tampi ṭuantu ah Pathian nih a hman zungzalmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thawk kan chuahpiak seh.